Paglayan ti kalsada dagiti agpalpalama. Pinilidaman wenno iso ti naited agasat. Kang runaan arason dati kinarigat ti biag. Sipod kinaubing kastoyen ti sitwasyon ti 49 taon na ni Dennis manipud lamag San Juan Abra. Gapu iti bain saanen asimrek ti pagadalan. Ituneg ti 2 a tawen ti panagpalimos na tinang sustento kadagiti agas ken maintenance na. Nagrigat ma'am, dahil agas ko na. Hindi ma'am, ti kuamot kami, hindi mabainak ko mga mapan. Tawan ti gatang ko, tagas ko nga talaga, awan. Mabainak ma'am, di damo. Nakukuhaan pa lang, hindi kuan. Mataw-taunan talagang awanin ma'am. Padasit siyan munak. So dayay, pinadas ko, damot. So dayay ma'am, ang problema tagas ko ma'am, talagang adang talaga dyan. Iti sidong ti baro a programa ti DSWD nga pag-abot program kalikagom da a matulungan dagiti agpalpalimos iti kalsada. May saditoyen ni Dennis. Tawen 2023 na ipakamo ti programa ken idilaeng napalabas a tawen na implementar daytoy iti probinsya. Daytoy pag-abot program, it caters to families, individuals, and children no in street situations. Ibig sabihin dagitoy apo dagi makikita tayong agpalpalimos kadagitoy streets no. So pag-abot ibig sabihin sutapan mi birukan pagkapan mi i-reach out dagiti social workers tayo and then tulungan tayo ida. Ano inya iti mapili daytoy pamilya or inya ti ma-assess nga mabalin nga maitad nga kaya nga sustainable na livelihood para ti pamilya iso ti maitad tayo. May kandan iti pangkabuhayan package kumbaga dati everyday nga mausardan ti pinagbiagda. Ngem saan na kayat asawen a qualified amin dagiti agpalpalimos ngem ket di ma-assess metlaeng. Number 1, dapat sila ay talaga ay naninirahan sa kalsada, no? Or agpalpalimos nga makikita ti tao nga nabayag adun ti makapaneknek nga nabayag nga di nga tao makikita da jayan nga agyan iti streets or agpalpalimos. And then other than that, no, after reach out kailangan madla i-home visit ti social workers tayo, kitan ti situation ti family da and no kasat no iti pamayan ti biagda tapno amo tayo niya ti tulong nga maitad kanya. 80,000 aging ga 100,000 pesos cash ti maited kadagiti kwalipikado ken daytoy ti maibanag ti livelihood. Talipa pa ti napili ni Dennis a pangiserbian natin na awat na cash assistance. Nagyamanak man di intindan nga kwak nga pagsapulak ma'am. Kaya't ko nga mapalago dati ma'am nga talaga di kaya't ko ma'am tapno ko. Mabalin hang awan ti mabati ipangko amin ma'am ta talaga. Baka manok ma'am kada kumpuri bangusin ma'am adu nga ikwak ti mga nateng ma'am talaga. Mamonitor ti livelihood dagiti benepisyaryo ken gagem as sa andan nga agsubli nga agpalimos. Iti biyang ti LGU San Juan kalaksidan ti financial assistance a maipaay kadagiti amin a PWD iti ili saan meten a problemaan ni Dennis ti panagala na ti business permit para ti napili na a negosyo. Mabalimit pa ingat matulungan ni Manong Dennis may panggap iti business permit kasi since naikanso na iti livelihood nga glako iti boneless fish kaya tapno bali nga legitimate mat DJ business na. Ken of course kita tayo dito apo ket DJ sustainability DJ naitad nga livelihood kanya na. Ket detoy pag-abot program nga naitad apo iti DSWD ket we can assure nga dakkel apo ti pagbaliwan ken pag-improvean iti biag ni Manong Dennis. Ti pag-abot program ket programa amang tulong kadagiti agpalpalimos a mabaliwan ti kabibiagda ken saan amang allukoy ti publiko nga agpalimos. Iti probinsya, pakabuklanen awalo tinaipayan tinasao a programa. Jessica Boreta, Balitang Solid North.